Total Fiji, Total X Sealer ni formula. Ena veivanua kece sara ni vakarorogo tu mai kina, qo na yaua ni nodaru veinanumi ena sere. Vanua cava ga o ni sema tu mai kina, vakarorogo tu mai kina. Ena ruku ni live ga qo na comment section, biuta mai kina na yacamudou. Rogoca qo. Kei Total Energies, fuel up for more discount promotion. Sa dina sara na nodaru suru na belo kei Total Fiji, Total X Sealer ni formula. Na vakabula tu vei kemuni kece sara na wekada ni sema tu mai ena yakavi vinaka nikua, nomuni tuka dere veiqaravi sa mo digitaki. Na vakabula tu vei kemuni kece sara na wekada. O ni nanamaki tu mai na yaua koula vakarautaki ni nodaru yaua ni veinanumi ena sere. Se na frequency cava o ni vakarorogo tu mai kina ena yakavi vinaka nikua. Kei na itavi cava o ni qarava tiko. Vakanuinui vinaka tu yani. Na vakabula tu yani vei iratou kece sara na dau vata voli mai. RC Manuba mai Valelevu, vakabula tu yani vei kemudou kece sara na ilawalawa na staff ni RC Manuba mai Valelevu. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi itavi ena yakavi vinaka nikua. Na igunugunu ni benisini nei Total Fiji, vei kemuni kece sara na wekada. Kevaka o drevotaka tu na nomu tolili ena yakavi vinaka nikua, qai lai vagunuva mada na nomu tolili ena igunugunu ni benisini nei Total Fiji. Total X Sealer ni formula. Na vakabula tu yani vei Mary Dorita Avanisi, sa yadra vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Ena ruku ni live ga qoka, na vanua ga dou a sarasara toka mai kina. Na ruku ni live ga qo na comment section ga qoka. Qai biuta toka mai kina na yacamudou. Kei na lewe vica dou sarasara vata toka mai ena yakavi vinaka nikua. Na qai dou nanumi yani kina na sere. Qo na yaua ga ni nodaru veinanumi ena sere. Vakabula tu yani vei Lupe Kaitani, bula Salamaba family, Saru Village mai Lautoka. Ratou sarasara toka mai ena yakavi vinaka nikua. Na vakanuinui vinaka tu yani ena matailawalawa kei na vuvale nei Lupe Kaitani. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vei Nanise Dabe Naise, bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani. Vei iratou kece sara na ilawalawa nei dou a sema toka mai ena yakavi vinaka nikua. Na vuvale vakaivakatawa e Delaivalelevu. Bula vinaka vei David Vuniwaqa, vata ga vei na sere vei Miss Wati, e Qauia Lami kei Master Te. Vata la kina vakabula tu yani vei Mary Dorita, vei iratou na vakarorogo tu ni qori mai na vakarorogo tu ni qoka mai Serene. Dou bula vinaka. Anaseni, Tinai Fatima, bula vinaka vata la kina vei Ifireimi Naivalurua. Yadra vinaka mai na Yabaki Vou family mai Lakena. Salau Cabala, ni bula vinaka, vakanuinui ena qaravi ena yakavi edaidai mai na siti ni suka e Lautoka. Manasa Caucau, Caucau ni Toba family. Nanumi ga kina tamai Peni ga qo, vata la kina vei Tinai Miama. Bula vinaka, vakabula tu yani vei na matailawalawa mai na Delaibalawa mai Lautoka, vata ga na sere vei Taikuru, eratou noqu rosi ni cakau. Vakabibi ga ena loma ni koro e Yanuya Malolo. Bill Ravavou, ni bula saka mai na Korolevu Police Post. Vata la kina vei tamai Meremei, qo ga mai Naivucini. Sere vakarautaki tu qori me qai vata ga vei keitou na vakarorogo toka yani qoka. Mai na Ratu Maraba e Naivucini mai Naitasiri. Leva Sayadra qo ga mai Tavakubu Lautoka, Suliasi Digitaki. Bula vinaka Tovata, vinaka vakalevu na sema tiko mai na rere ena yakavi vinaka nikua. Vinaka kece sara ni na vakarorogo tu mai kina ena yakavi vinaka nikua. Ia, ua ni nodaru veinanumi ena sere ena vanua kece cava ni vakarorogo tu mai kina. Nanuma, vakaleleca mai na nomu veinanumi ena sere na yacamudou. Biuta vata toka mai na itavi cava dou qarava tiko kei na vanua cava ga dou vakarorogo tu mai kina ena yakavi vinaka nikua. Ia, ua ni nodaru veinanumi ena sere na Suru na Belo kei Total Fiji, Total Excelem ni Formula. Au buta tu yani vei iratou tale ga na matailalawa ka ratou sema sara tiko mai na loma ni koro vakaturaga mai Nacamaki, koro Lomaiviti. Dou bula vinaka. Vei kemuni kece na draiva ni veitaulili, kevaka o sa mani o draivotaka tu na nomu taulili ena gauna oqo ka Total Fiji, Total Excelem ni Formula, lai vagunuva mada kina na nomu waiwai ni na nomu lori. Kila koya sa duatani ga, e. Ni na Liku, cola vina mai Togobula, Nadroga, vata la kina vei Sinimoli Abo, cola vina loloma tani qoka mai Malevu, Baravi, Nadroga, mai Serene. Vinaka vakalevu na dau vata voli mai, e. Ana Seini Tinai Fatima, bula vinaka, eratou nanumi ga na sere ki na staff ena 786 Supermarket. Bula tiko ni vei John e Vunivalu, bula vinaka, nanumi ga na sere mai voti ga vei Peni, o Josi, o Rosi. Na vakauta tiko ga ni qoka na sere na veinanumi o John ga qo mai na Outrigger Sunseekers. Dou bula vinaka, e. Bula tiko ni vei Jerry Boa, bula vinaka, John Stewart, Dan Vuidreketi. Vata kina o William Ratuva kei Sere mai Naviri. Ena yasa ni Wasa Damudamu, bula vinaka. Varasiko Sautini, totoka na sere me qai voti ga na sere vei Luke Narara. Kei Manasa Nisi, bula vinaka, Jim Avanisius, na vakalevu from Sydney. Tinai Miami Levari, voti ga na sere na Tatu NY. Vatunitu family, bula vinaka. Ia, bula vinaka, ra na yadra qo ga mai Rakiraki. Masilina Savu, bula vinaka, na sere me qai voti ga vei Apollo Savu. Na beta tiko ni kona na yabaki 3. E Makosoi mai Deuba. Vakabauta tiko ni vei iratou tale ga na ilawalawa ni Salou Cabale. Nanumi ga na sere kei na vuvale ni Nahavea kei na Seru. E Viseisei Back Road mai Delaisaweni. Wini Lesi, bula vinaka. Vakarau tiko ni qoka mai Mildura, Victoria. Qo ga na sere me qai voti ga kina. O Bulou, o Laisa. O Laisa Ratunaisa kei Ioane Ratunaisa. E na vala mai Ba ka ratou sema toka mai kina. Ena yakavi vinaka edaidai, e. So na vanua se marautaka tiko qo na tawase ni yabaki ena veikorokoro, na veiyanuyanu kei na veitaudaku ni tauni. Vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua. Biu mai na nomu veinanumi ena sere ena ruku ni live ga qo, ka na comment section. Biuta mai kina na yacamudou, itavi cava dou qarava tiko kei na vanua cava dou sema voli mai kina. Ena dou na qai nanumi yani kina ena vuku ni nodaru live ena yakavi vinaka nikua. Se so beka vakarorogo toka mai, itavi cava ga o ni qarava tiko. Biuta mai na nomu veinanumi ena sere. Total Fiji, Total Excel, my new formula. Ena gunugunu ni benisini vei kemuni kece sara na wekada. Viti FM Suru na Belo kei Total Energies. Fuel up for more discount promotion. Ni sa dina sara nodaru Suru na Belo, ya wani nodaru veinanumi ena sere na Suru na Belo kei Total Fiji, Total Excel, my new formula. Na vakabula tiko vei kemuni kece sara na wekada. O ni sa qai dola wale lesu mai na aua vakarautaki ni nodaru veinanumi ena sere ni Suru na Belo Viti FM, ya wani veinanumi ena sere ni Suru na Belo, Total Fiji, Total Excel, my new formula. Na vakabula tiko vei iratou kece sara na matailalawa ni Vetaiabari, bula vinaka, sema sara tu mai sere ni o Tamai Julie, vakabula tiko vei iratou kece na nomu ilawalawa sere na waqa. Na vakalevu na dau vata voli mai ena yakavi nikua, kalougata na qaravi itavi. Vakabula tiko vei Vila mai Timoru, Tovata, vakarorogo tiko qo ka mai Vatuwaqa, bula vinaka. Mere Mata ni Tobua, bula vinaka, vakarorogo tiko qo ka mai na Sunshine North Victoria, Melbourne. Bula vinaka vata kina vei Eseta B Mavi. Veinanumi tiko ga vua na turaga na watiqu qo mai Narocake. Vata ga na sere ka tarava vei Isoa V Mavi mai New South Wales, Australia. Sere mai Sereima Maeli, brother Melika kei Sereima. Ena DO's office mai Rakiraki, bula vinaka. Nanise Dabe Naise, vata ga na sere ka tarava vei na Tokatoka Rasea, ena yaca ko i ka mai Naitasiri, vakarau tiko ga na sota. Ena bogi nikua, John Evo, cola vinaka ga qo mai Sabeto Nadi, Jerry Boa, vakabula tiko vei iratou kece sara na nomu matailalawa, Tatu NY, Vatuninitu, vakabula tiko vei iratou kece sara na nomu ilawalawa, vata kina vei Silia Mere, bula vinaka, Gabriel Asaga, vata ga mai na Shepparton, Melbourne, na kabani ni Sika. Wise Mark, o Sevo, o Seruvi, o Methisela, o Ben, vakaciriloma tani qoka ena, sa vakaciriloma o matanisiga, sa dina. Kevirieli Wainibitu, bula vinaka, vata kina vei Tagilala Gade, bula vinaka na sere me qai vata ga ki vei Tagilala Gade kei Eliza, vata kina o Merioni kei Joni, vakabula tiko vei iratou na sa masu mai ni Silia Mere, eratou sema tu mai Navirea Heights mai Savusavu. Nathan Naisoro kei ratou kece sara na nomu ilawalawa. Sere me qai vata ga vei keitou mai Nadi, o Tubu e Nasi kei na matailalawa vei vata tiko qoka ni Naca mai Nawaka. Na Saini Tinai Fatimi, me nanumi ga na sere me qai vata ga vei Vono, Francis kei Salote. Kei ni Simere Naisara, bula vinaka, Semi Kurui Saravi. Qo ga mai na backseat lala ni Sia. Ido Dro Qaso Dabe. Ni mai lesu mai Toga, sere ka tara mai qai vati ga vei tinai Josaia. Fairfield Sydney, Nanise Nepani kei Litia Koi. Mai Mila, Liverpool Sydney. Viliame Naidike, bula vinaka na sere me qai vati ga. Ena tikotiko ni cakacaka qo kei rua mai Ararat Victoria, Melbourne, tabana livaliva kei na Abattoir, vakabibi ga vei na turaga na ivakatawa e Ararat ni sa vakarau bibi ena dua tale na nona cakacaka vou kei na vuvale ga vakaivakatawa e Noble Park, e. Tamai, tinai Miriama Levari, rawa ni vati ga na sere na loma ni koro e Yanuya, Malolo mai Daku. Dau kilai tu me dromudromu ni siga taukei Yanuya family. Na iSilasila family, Navia family, bula vinaka Jacob, J Books, sere me qai vati ga vei neitou na. O tinai Jone, golegole ki sere ni na vula mai qoka. Ilikini Rogoi, ara na yadra qo ga mai na Za Logistic Driver, ena Pacific Seamen ga qoka i Lami. Nanumi ga na sere me qai vati ga e Niusiladi. Vei Moji Raimuria, Moji, Josefa na Roma, bula vinaka. Tinai T McDonald, sere ka tara me qai vati ga mai na Australia, tinai Folau Moale. Loloma tu yani kina noda Viti lomani. Voqa ni Domo i Bale, Koroi, e Fiti, Tumudu, vata tale kina Voqa ni Domo i Chiatali. Ena talo ni sere kei Viala. Sere sa vata tiko vei kemuni kece sara na wekada ni sarasara live tu mai na Facebook page ni Viti FM. Ka vata tale kina vei kemuni kece sara na wekada. Au ni qaravi tavi voli ena yakavi vinaka nikua. Ena vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara na wekada, e aua ni Suru na Belo kei Total XL New Formula, Total Fiji Suru na Belo, vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara na wekada, au ni nanamaki tu mai ena kena dau e aua ni nodaru veinanumi ena sere. Na vanua kece ga o ni sarasara voli mai kina, na vakabula tiko yani vei J Books, vata tale kina vei Ilikini Rogoi, tinai T McDonald, Dibici, Diciba Selai, kei ratou na nona mati loloma, vakanuinui vinaka tu yani. John Evo, cala vinaka mai Sabeto Nadi, kei ratou na nona mati loloma ni Mami Noa, bula vinaka tau. Qai nanumi ga o ratou mai Nadavaci, o Kavili, o Keneta kei Maria Siana. Sevu Ranono, sema tu yani qo mai Santa Rosa, California, loloma tu yani vei kemuni ratou. Emele Kalou, Koro Votua, Lekutu mai Bua. Ulila Keba, Jone Ravulo, qo mai na Nakelo Street, Vatuwaqa, me nanumi ga vei Joti, o Filo, Wilo Vasimaca Kara, Mutu, bi ga vei Elenoa, Elenoa Qalo mai Meme, Pacific Harbour, veinanumi tiko yani qo ka Ulila Keba, Jone Ravulo, e. Bifa Vunisa, sere me qai voti ga mai Sydney. Ia, Sefton, se Navi, Braja Moko vata kei Biano. Vata tale kina vakabula tiko yani vei ratou kece na loma ni George King. Loma ni LT7062 Gate Wild, vinaka vakalevu weka na sema tiko mai. Bole Wale Sarato, bula vinaka, Apete Salawaqavuka. Kei ratou na nomu mati loloma. Na maka tale mai na nodaru Suru na Belo ena yakavi ni Moniti ena macawa ka tu mai. Nomuni itokani dau ni veiqaravi Samu Digitaki.